Hello, my wonderful kings and queens. So welcome back again to my channel. Yes, so I'm back again with another video. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across this my channel and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe and just click that notification bell so that anytime I throw away my ogbonge gist, na you go first dey get am, you no go fit dey miss any of them. Yes, my people, about this William Uchemba, some few hours ago now we start dey get the videos and the news everywhere for social media say him with this beautiful wife wey una dey see so, say they don become husband and wife. William Uchemba na Nollywood actor and he start to dey act when he small, in case you no know am. So that thing come make am be like say he popular more. Ehen. So this beautiful wife na him share the pictures some few weeks ago. He come say he go soon marry. Then he come still drop another pre-wedding pictures. So when people come see all those pictures, people come dey think say this woman wey una dey see so, say she no be from Naija at all at all. Say she too fine. Say she no resemble Naija woman at all at all. My people, na correct Naija, ogbonge Naija woman na una dey see so. She's from Anambra State. Her name na Chinelo, and she still dey answer Brunella Oscar. Although she no dey stay for Nigeria like that permanently, na New York City for America na she dey base, because na there she dey work. She be medical doctor. So after this their wedding video don go viral, now she come talk say she feel like letting the public know how she and this William Uchemba, how dem take meet. According to her, she talk say she and this William Uchemba, they no know theirself at all at all before. Say she no even know who dem dey call William Uchemba. Say she never hear that name before. They never meet. He no even get clue of who he be at all at all. She say na one day she come dey go through her Facebook, na she come see this Williams when he dey make some kind speech, like motivational speaker like that. He come dey advise the youth how they go take dey live godly life, how they go take dey free themselves from mago mago. He say when he see this something, na he come say, ah, they see person wey get godly mind, youth for that matter, handsome man like this for that our obodo Naija. He say na the thing na he come catch her attention. He say, but inside her body, Holy Spirit come dey tell am say, go, go, girl, na your husband na you dey see so. She say she no even take her chance, so she come listen to that voice of the Holy Spirit. Na she come drop message for William Uchemba for inside that Facebook. Even though say she no dey expect any reply because he think say na fan page, say anybody fit drop message. She say the next day when she reach work, oh, na she come tell her colleague say she don jam her husband wey she wan marry last night. Na they come dey laugh and they come tell am say e be like say you no know wetin you dey talk. He say even though say people dey look am say she no know wetin she dey talk, say but that her inner mind, that Holy Spirit continue dey tell am say na your husband, na him be that. She say before you know it, after some few days, this William don answer am o. They don exchange number, he don send am WhatsApp number, they don talk, you know. They come dey chat, they come make video call and different things. Before you know it, the other things, they come be history. My people, as people see that message wey she drop, when she grant that interview, many people come dey talk say, you get luck say you be fine woman. If to say you no be fine woman, they no sure say William Uchemba for listen to that your Holy Spirit when he directs you. But me myself, wetin I collect for that her matter wey she talk, she dey try dey make people know say if you get the opportunity, make you move. E no compulsory say na only man na him go first make the move. That is, if you see man wey be say your heart dey beat for, your mind tell you say, your inner mind dey tell you say this one na the one, eh? No be all men dey fit dey move o. Some men dey be slacker, eh? Also, so make you no just waste time, no waste time at all at all. Make that move. I'm not talking of people husband o. I no say make person wey e mind tell am say na person husband, no be that one I dey talk o, eh? No go move to people husband, you go talk say na so Lady G talk. No be so I talk o. The one wey I dey talk be say, the one wey dey single like you, wey you know say dem no be fast guy, and you know say you dey single, you know say una mind dey work together, eh? Person like Don Jazzy now, we know say he don dey there for ages. I sure say that man, he dey wait for woman wey be say Holy Spirit sef go direct am. Eh, people like that now, eh, una know say no be person husband. Move. There is nothing wrong for you moving. No mean say na only man na him go first move. Also, so is there, is waiting. Move before another person go take your chance. So my people, I no know wetin una understand for wetin she talk for here. Na wetin me I understand na I talk so. I wan make una sef, make una still leave una comment below at the comment section. Meanwhile, I wish them happy married life. All the good things wey e dey follow marriage, make e follow them o. So my people, na here I go hang my matter and my tori for today. I hope say una enjoy this video. Abeg, if you enjoy this video, no forget to subscribe and click the notification bell if you never subscribe. And for those of una wey don already subscribe to this my channel and my returning subscriber, I appreciate una, thank una so much. I hope to see una for my next video wey e no go too tey from now. Have a blessed day. Bye bye.